Jika kalian suka makan durian seperti ini, kalian wajib tahu cara ini teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi ya dengan channel ide kreatif. Teman-teman, di depan saya ini sudah ada sebuah buah durian. Bagi teman-teman yang suka makan durian seperti ini, kalian wajib untuk menonton video kali ini teman-teman. Karena saya akan membahas sebuah ide kreatif di mana memanfaatkan dari buah durian seperti ini menjadi alat yang sangat bermanfaat dan pastinya untuk hasilnya nanti teman-teman. Ini sangat dibutuhkan oleh kita semua teman-teman. Oke, seperti apakah untuk ide kreatifnya? Simak videonya sampai selesai. Sebelum lanjut bantu tekan like dan subscribe. Terima kasih. Oke okay, teman-teman langsung saja kita buat ya untuk tutorialnya nah, menjadi alat apa sih yang kita manfaatkan dari buah durian ini nah, Untuk buah durian ini selain rasanya yang lezat ini juga kita bisa manfaatkan menjadi alat yang sangat bermanfaat Untuk buahnya itu kalian makan dulu nah, kita hanya akan memanfaatkan dari kulitnya saja teman Oke okay? untuk buahnya kalian makan dulu ya kita ambil atau kita manfaatkan dari kulitnya saja contohnya seperti ini nah ini untuk buahnya saya sudah makan kemarin teman-teman untuk berbuka puasa ya nah, dan rasanya sungguh sangat nikmat itu bagi kalian yang suka ya bagi kalian yang tidak suka ini sangat bau teman-teman tapi bagi yang suka makan durian untuk rasanya ini ini sangat lezat oke kita akan manfaatkan dari kulitnya saja, teman. Nah, untuk caranya seperti ini. Untuk caranya, kita siapkan sebuah kulit dari buah durian, ya. Nah, kita siapkan dulu, kemudian untuk kulit duriannya di sini, kita potong. Kita potong seperti ini, teman. Eh, kita potong kecil-kecil saja, ya. Agar tidak memakan tempat teman, -teman. oke, seperti ini. Kemudian, untuk kulitnya, di sini kita tusuk-tusuk, kita tusuk-tusuk memakai jarum seperti ini, teman-teman. setelah saya lubangi kurang lebih hasilnya seperti ini. Nah, seperti ini ya teman. Kemudian kita siapkan alat selanjutnya atau bahan selanjutnya. Kita siapkan sebuah asam cuka teman-teman. Nah, asam cuka seperti ini. Kita curut-curutkan. Kita curut-curutkan seperti ini. Sebelum kita curut-curutkan, kita siapkan sebuah wadah dulu ya. Agar cukanya tidak meluber ke meja kita teman kita siapkan seperti ini selanjutnya kita curut curutkan seperti ini fungsi dari lubang-lubangnya ini supaya untuk asam juga ini tidak cepat kering ya teman-teman bisa nyangkut di antara lubangnya seperti ini oke seperti ini ya teman-teman oke Fungsi dari asam cuka ini agar untuk bau dari kulit dari buah duriannya ini lebih menyengat ya. Nah, ini sudah sangat menyengat teman untuk kulitnya. Dan alat yang kita buat ini ini sudah jadi ya teman. Nah, kalian pasti penasaran sebenarnya fungsinya untuk apa sih bang? Fungsi dari alat yang kita buat ini adalah sebagai alat pengusir dari tikus teman-teman yang ada di rumah kita ya. Seperti yang kita ketahui bahwa untuk tikus yang ada di rumah kita itu sangat tidak menyukai bau-bau yang sangat menyengat ya. Contohnya adalah buah durian seperti ini. Ini ini untuk aromanya, ini sangat menyengat ya. Sehingga untuk tikus-tikus itu sangat tidak menyukai bau-bau yang seperti ini. Kenapa saya kasih cuka, teman-teman? Karena seperti yang kita ketahui ya bahwa fungsi dari asam cuka itu bisa memperkuat aroma dan juga memperkuat dari rasa teman jika kulit durian ini kita kasih cuka secara otomatis untuk baunya itu akan lebih menyengat teman-teman oke saya akan buktikan ya bahwa, bahwa memang caranya seperti ini ini sudah dibuktikan ya oke saya akan tunjukkan teman-teman nah, saya akan tunjukkan di banyak Google nah di sini cara mengusir tikus dengan kulit durian kita coba, kita cari apakah ada. Kita scroll ke bawah, nah di sini sudah dijelaskan. Potong kulit buah durian, kemudian letakkan di sudut-sudut yang sering didatangi oleh tikus. Wangi buah durian yang menyengat pasti akan mampu mengusir tikus yang datang. Nah, seperti itu ya, teman. Kita tinggal potong-potong, kemudian kita letakkan di mana biasanya dipakai jalan atau dipakai sarang oleh para tikus. Oke, langsung saja kita praktekkan. Bagaimanakah cara memakai alat yang kita buat ini, teman-teman? Oke, teman-teman, langsung saja kita praktekkan. Caranya sangat mudah, kita tinggal letakkan nah, di meja dapur seperti ini, ya, karena biasanya tikus itu sangat suka datang ke meja dapur kita yang seperti ini, teman-teman. Kita letakkan saja seperti ini, kita bisa letakkan. Nah, di sebelahnya dari tempat sampah kita teman karena biasanya untuk sampahnya itu diacak-acak oleh para tikus teman kita letakkan saja di sampingnya seperti ini teman teman atau kita bisa letakkan nah, di sekitaran meja makan kita kita letakkan saja di kolongnya ya teman teman di kolongnya karena tikus biasanya untuk naik itu dari kolongnya dulu seperti ini kita masukkan jangan sampai keijak karena berbahaya teman teman Oke okay, seperti ini. Oke okay, teman-teman, nah seperti itu ya cara membuat dan cara mempraktekkan dari alat yang kita buat ini teman. Sangat simpel dan sangat sederhana ya sehingga kalian terbebas dari tikus selamanya teman. Jadi jika kalian makan durian itu untuk kulitnya jangan buru-buru dibuang ya kecuali di rumah kalian tidak ada tikus. Tetapi jika kalian di rumah kalian itu banyak sekali tikus, kalian bisa memakai cara yang seperti ini hanya diletakkan saja teman oke semoga untuk tutorial kali ini ini bisa bermanfaat ya buat kita semua oke teman-teman mungkin cukup sekian ya trik sederhana yang bisa saya bagikan untuk kalian jika kalian suka dengan video-video dari Dekreatif kalian bisa bantu saya dengan cara tekan tombol like yang ada di bawah dan juga tekan tombol subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan di video-video saya terbaru dan terupdate lainnya Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video, -video saya selanjutnya. Terima kasih.